Tuna tak bangin ci leng birthday boy ahi maw. Birthday boy hi lo. Ama hanga birthday kibawl, lungdam bawl kibawl hi na. Tua tengah koi khat pen lungdam bawl, tua tengah khat pen bawl, tua tengah khat pen bawl ci banga kibawl ngeingai hi. A lamlam tawh, a lianglian tawh, a nene tawh om ngeingai hi. A vakvak tawh, a kimawlmawl tawh om ngei hi maw. Pawlkhatte a ding lungdam bawl pen bawh lungsuih ni ahi ve. Pawlkhatte a ding a lungdam bawl pen an nek ni, a kilam ni ci bangin a birthday boy ahi hi. Pawlkhatte a dingin a Topa Jesu pen tawta ni, tawta mahmah nong zen khat hi a, koici banga tawta hiam cih leh a nungzuite lakah khat ahi Nathanael bangin Nazareth khuami Jesu a cih ciang lamdang sa mahmah. Tua Nazareth khua panin a na hoih khat bek hong piang thei ding hiam ci-in a, amah a dingin Topa Jesu pen a tawta mahmah khat, khuano mi mahmah khat hi lo hi. Mi thupi, ama i muh ma, a tel ma-in mi thupi hi het lo hi. Lai Siangtho tungtawnin a mu thei hi hang. Pawlkhatte a dingin a Topa Jesu pen a tua singlamteh tungah a si maw, hih pawlpi a ding bangin ci lehang, a kawmpa le hang, a mapa le hang, a pian maw, singlamteh tungah tua a si khat a om le a om lo pen maw, amau a khen dan uh, tua dan a khen mai mai. A Topa Jesu a pa pen maw, pa lo pen ci lo in, a kawmpa le hang, a mapa le hang, a ci. Amau muh dan a tua dan a muhsak hi. I muh dan kibang lo a tuamte. Ken tua bangin a i muh dan a kibang lo bialbial sungah, Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu a muh zia uh na na kibang het lo hi. Tua ahih manin a ama i nasepna a kipat teh, tua a suah a kipan hong khangto in a nasep a kipat ciangin a Jesu pen kua hiam ci-in thudotpi in a om ding hi. Kua hiam? Huihte daisak, huihte daisak ciang nungzuite kihong ngeingai in a, hih pa kua hiam? Tua ciang a, cina khat damsak, a damsak khit ciang kihong ngeingai leuleu, hih pa kua hiam? Ci leuleu. Tua ciang a, keimah in a vantung pan a hong pai nuntakna khomun ka hi hi, ci teh, eh, bang e, hih pa kua le? Ci leuleu. Pasian pen ka pa hi, ci teh, eh, hih pa kua hiam? Ci leuleu. Hih pa kua hiam ci-in a na na dong ni lo hi. A tawpna ah Marku Lai Siangtho bukpi bang en lehang, hih pa kua hiam cih tawh a kipan toto hi a, a tawpna ah singlamteh tungah a sih ciangin a, Roma galkap mangpa in a, Kaisar, hih pa Pasian tapa taktak hi ei, ci-in a tua tawh hong khuk ahi hi. Tua hi in mi tampi takte muh dan kibang lo. Jesu Khazih pen naungek a mu lel om, tua ciang a pawi bawl nading a hong piang lel a a mu om, tua ciangin a sia hoih khat a a mu zong om. Leitung mimil tampi takte a Jesu Khazih pen sia hoih khat hi a ci ziau, a ci ziau om hi. Pawlkhatte in a Judah khangno khat hi a, thugen a siam mahmah khat hi a ci ziau zong om hi. Muh zia kibang lo hi. Tua muh zia a kibang lote kawmkal ah, ama hihna taktak a mu mi pawlkhat om a, tua pawlkhatte in a ama muhna lian, tua Jesu Khazih tawh kithuah uh, tua khit ciang a thugen za uh, a gamtatnate mu uh, a sihna mu uh, a kivuina mu uh, a thawhkikna mu uh, tua khit ciang a ama tangah om zaw Kha Siangtho mu uh, tua khit dildel ciang a nung et kik uh in a, aw, tua Jesu Khazih kua taktak hiam ci-in a lai hong ngakkhia uh hi. Tua hong ngakkhiate lakah lungdamna Johan pen khat hi a, Johan in a Topa Jesu kua taktak hiam cih tawh kisai hong genna, lungdamna Johan bup ah bel hong gen sam lo ve. Ahi zongin Johan a lian 1-na sung, khat bek en lehang, tua panin a ama i Jesu a muhzia khempeuh a vekin a hong kilangto tel hi. Tua ahih manin tuni Johan a lian 1-na bukpi huam etto in a Jesu kua taktak hiam cih dotna nei hi hang a, i kikup kawmin a tua dotna dawngin, i dawn kawmin tua ahih leh Jesu pen tua ahih leh kei a dingin ka kua hiam cih tua, ei le ei tua dotna dawngin a i thu i khup dingin a kigen masa nuam hi hang. Johan a lian 1, a neu 1 panin a en to lehang 51-na dong tak om in a tam pen bang pen hi. A tam a tam in a cik a cik mahmah hi. Gil mahmah in Johan a lian 1 neu 1-na bek zong limtakin a gen ding lehang ni a tum phial ding hi hang. A neu 2-na zong tua bangmah, a neu 3-na zong Tua bangin a banban i kheh ding hi lehang ni tum khial ding hi mah ta lehang, kuam gen to in ah a vekin ah pen to ding hi hang. Hih takah Johan in ah Topa Jesu kua taktak hiam cih hong genna ah a kipat ciangin thu a om hi, hong ci hi. Tua thu in Pasian tawh a om khawm hi. Tua thu in ah Pasian ahi hi, ci-in ah Jesu Khazih kua hiam cih tawh kisai dotna tampi tak a dawnna ah aman hih tawh hong pan hi. Jesu Khazih pen thu hi, ci hi. Tua thu i cih bang hiam? Tua lai a sim masate i ngaihsutna ah thu i cih pen a kimu thei lo, ahi zongin a vanglian, a piang, ahi zongin a kimu thei lo, a kilawm thei lo, a vanglian mahmah, tua thu tungtawn a na khempeuh a piang cih pen a huamin a thei uh hi. Tua amau i a puatham theih zah khat in ah Lai Siangtho i et ciangin ah Piancil a lian 1-na sungah a kipat ciangin Pasian vantung le leitung a bawl hi, ci. Tua a bawlna koici bang a bawl hiam cih a nuai en suk lehang, vantung piang o, leitung piang o, khuavak piang o, leitang a i tuite piang o, kikhen o, ci ziauziau hi. Thu pia ziauziau. Tua a thupiak thu, tua thu tungtawn a na khempeuh kibawl ci-in ah Kolose lian 1-na sungah zong gen hi. Thu tungtawn a kipiangsak khempeuh a kipiangsak. Thu tungtawn na khempeuh hong piang hi. Tua thu a kipat ciangin om a, tua thu in hun khat ciangin paukhia in ah, hong paikhia in a paukhiat dan lianlian in piang a, tua thu a gin ciangin tuipi piang in, tua thu a gin ciangin aksi khempeuh a vekin a piang in ah, tua thu om hi. Tua thu pen Jesu hi, ci-in ah a masa in hong gen hi. A nihna ah Johan in a bang ci hiam cih leh, a neu 3-na pan en suk lehang, na khempeuh ama tungtawn a kibawl hi a, a kibawlnate amah lo a kibawl khat beek a om kei hi. Ama sungah nuntakna om hi, ci hi. Tua nuntakna, ama sungah nuntakna om cih nuntakna pen tua thu sungah om cih a khat om gen hi napi, a banah sim suk lehang tua nuntakna cih a, Manglai kha sim hi ten subject tawh verb tawh cih dan a mate, bawl deuhdeuh hi maw. A subject ah hong ding kik lian in a bang ci hiam cih leh, tua thu sungah nuntakna om in, tua nuntakna pen ci-in ah, tua nuntakna pen mimal ah hong ding to kik ziau na hi hi. In Topa Jesu in bang ci, keimah in ah nuntakna ka hi hi, thuman thutak ka hi hi. Keimah in ah nuntakna ka hih man kei hong um khempeuh a si uh hang un a tho kik ding uh hi, ci-in ah hong gen hi. Tua hi in hih tengah tua thu, thu sungah nuntakna om, tua nuntakna, thu sungah om nuntakna pen amah ngiat nuntakna hi, ci-in ah a neu 3-na, a neu 4-na tua bangin ah hong gen suk hi. Tua hi in Jesu kua hiam? Jesu pen thu hi. Tua thu tungtawn na khempeuh a kipiangsak pen hi. Jesu kua hiam? Jesu nuntakna ahi hi. Nuntakna i deih leh tua Jesu i neih a kul hi. Thu taktak i theih nop leh tua Jesu i neih a kul hi. Tuate bangci lai, a neu 4-na ah, ama sungah nuntakna om a, tua nuntakna in mihingte adingin khuavak ahi hi, ci suk leuleu. Tua ciangin tua khuavak ahihna hong gen khit teh, tua khuavak in ci, tua khuavak pen mimal dan a hong gen leuleu ahi. Tua hi in Topa Jesu i hihna a thumna hi. Thu hi, nuntakna hi, khuavak hi. Tua ciang Topa Jesu bang ci, keimah in ah leitung khuavak ka hi hi. Kei hong neite kipal kha lo ding uh hi. Mukpui in ah tuk lo ding uh hi. Kei hong neite adingin ah khuavak ahih manin na khempeuh mu ding uh a, a mial sungah om loin khuamial panin paikhia in khuavak sungah hi, nuntak kongkungna ah om ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in hong hilh hi. Tua hi in amah nuntakna bek zong hi lo, khuavak zong hi lai hi. Tua hi in ah mu thei hi hang. Tua khuavak sungah pai lehang, tua khuavak pen nei lehang, i nuntakna hong vak ding mate. I mailam a mial mahmah sam hang, i gam kimakaih ziate a mial mahmah hangin ah, hih khuavak nei peuh lehang, hih khuavak in lam hong hilh ding a, hih khuavak in ah tawntung khuavak mun ah hong makaih ding, hong tun kik ding hi ci-in ah mu thei hi hang. A lina ah Topa Jesu i hihna, Jesu kua hiam cih tawh kisai zaw hangin ah hih bangin ah hong gensuk lai hi. A neu 10na panin ah tawm khat hong huam sinsuk ding hi. Johan in ah hih bang hong genna lakah, Jesu kua hiam, amah pen thu hi. Tua ciang tua thu pen Pasian hi. Tua ciangin amah pen nuntakna hi, amah khuavak hi a cih khit teh, tua khuavak teci a pangpa khat om ci-in ah Tuiphumpa Johan i nuntakna, amah i thu hong kalhelh pak hi. Tua Tuiphumpa hong pai, tua hong pai ciangin ah amah khuavak thu tawh kisai teci pang. Tua bangah teci a panna ah hih bangin ah gen hi. Amah leitungah hong om a, ama tungtawnin leitung a kibawl hi napi, leitung in amah a thei kei hi, ci hi. Leitung in a lungdam bawl bawl ziahziah napi, tua shopping mall te khawng pai ne hang lungdam bawlna khawng kisa kei napi, nopci mahmah napi, music te hoih mahmah, a lunglen hoih mahmah tawh, a lawp hoih mahmah tawh om in, a neu a lian in a lungdam bawl Christmas kici kei ziahziah hi napi, leitung in amah thei lo hi, birthday neipa thei lo hi, ci hi. A huampi in ah leitung in ah amah a theih loh bek hi lo in ah, kua in theih lohna hiam cih leh, amah a theih lo mahmah ding a a kilawm ama mite, ama si le sate, a mipih a sapihte, ei bangin ah i Zo mipihte ci dan maw, a mipihte nangawn in zong amah a thei lo hi, ci hi. A neu 11na ah, amah a mite kiangah hong pai hi napi, a mite in amah a sang kei uh hi. Ahi hangin amah sanga ama min a um mi khempeuh Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Leitung mite hi a, ama mipihte hi zong, kua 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 ahi zongin ah, amah a sanna kua le Pasian tate suah theih nading thu hong pia a, Pasian tate suakin thu nei-in, thu tawh nungta in, thu in makaih in, na leitung le vantung a bawl thu ama sungah tengin, tua thu in nuntakna zong ahih manin tua amah a sangpa in ah nuntakna nei-in, tua thu nuntakna ahi pen zong khuavak ahih manin ah, tua amah a sangpa khuavak hi in ah, tua khuavak a neite in ah Pasian tate suah theihna thupha ngah uh hi, ci-in a neu 12na ah hong gen hi. A neu 14na ah ciangin bang ci hiam cih leh, tua ciangin thu in, thu in mihing hong suak a, ci. Tom mahmah a lai ua, thu mihing suak. Hong khem ziau hi lo hi maw. I talah i tungah leng khia ziau, thu in mihing suak aw hi maw. Mihingte i pianzia hong i ngaihsut ciangin ah lamdang mahmah cih pen i theih uh hi. A damte hi, a dam lote hi zongin mihing a piang peuhpeuh pen khaici nih, lungno nih a kigawm ciangin mihing a piang hi. Lungno tampi tak lakah a hat penpen khat tai teuteu, tai teuteu in ah, ngal lawh dan a lu bang lawh in a mei bang pek sese in tai teuteu, tai teuteu in ah, a nu ding i, a lawmnu i, a lungno tawh kimu in sa kibawi lian. Tua ciangin lungno nih a kigawm ciangin mihing sa hong piang pan a, tua lamdang a hong khangto in ah ci le sa a nei mi i suak pan hi. Tua a lungno om lopi in ah lungno khat bek tawh thu tawh gawm nen mihing piang ding ci bang hi thei den lo. Tuni i leh ding, voksa le thu gawm ni. Piang thei lo hi maw, voksa le thu gawm, thu a voksa bek mah piang kha ni. Ahi hang hih lam bang ci, thu pen mihing hong suak sia ni. Tua vantung le leitung a bawl a, a pau khia hiathiat, a pai khia hiathiat thu pen mihing hong suak. Letama pa khat in ah sing pawlkhat kaikhawm in sabuai hong bawl in, sabuai bawl khit teh amah zong sabuai suak. Ci bang hi thei den lo. A bawlsa nam khat suak. Teel hi le teel hi lo hi. I bawlsa nam i suak nuam hi lo. Leisan mang kha suak nuam hi. Ai kei le miksi, miksi te bawl hi khang maw. Pasian pen na khempeuh a bawl hi. Mi nangawn a bawlpa hi. Tua a bawlpa pen a bawlna khat hong suakta zen hi. Hun a bawlpa pen hun in amah ciangtan hi. Hih mun le mualte, space ci maw, mun le mualte a bawlpa pen, tua mun le mualte amah ciangtan lua kisam numei gil sungah hong om in, tua khit teng suakkhia in a bawngkuang sungah kisial kiukeu in, Bethlehem ah hi lai, khuaneu lua mahmah. Tua pan a lal in a Nazareth ah hi to lai, khuaneu zaw lai pan a lal to lai. Lamdang mahmah hi. Ahi zongin ah, hih tan ah Pasian a dingin a piang thei lohna khat bek om lo a cih mah bangin ah, Pasian a dingin piang thei hi manin thu a kimu thei lo, a kha zong om lo, a kilawm thei bek zong ahi lo. Tua thu pen kha ahi a, tua thu pen mihing ah piang in ah, ci le sa hong nei, kilawm thei, kimu thei, mate, si thei, a gilkial thei, a dangtak thei. Tua bangin ah ci le sa hong suak hi, ci-in a neu 12na ah mu thei hang. Tua hi in Jesu kua taktak hiam? Jesu thu hi. Na khempeuh a bawl thu pen hi. Jesu nuntakna hi. A pualam, Jesu pualam ah nuntakna om lo hi. Bang hang, amah nuntakna hi ve. Ahih ciangin nuntakna i neih leh ama sungah lut ding ahi leh, a pualam ah nuntakna om lo. Khuavak hi, tua ciang a pualam ah khuavak om lo. Jesu pualam ah khuavak khat zong om lo, khuamial hi. Tua ciang khuavak sungah i om nop leh Jesu sungah om ding. Tuate bang hi lai, tua Jesu Khazih pen mihing hi, mihing hihna taktak i neih nop leh Jesu sungah i ut, i lawh, i om kul hi. Pawlkhatte in ah, Topa Jesu za a za mi, za a za Pasian na ci uh hi kei teh. Laisiangtho sang kah cil lam pawlkhat a thei mahmah a kituak pawlkhatte in ci thei uh ei. Jesu Khazih pen za a za mi ahih leh mawhna nei ding hi. Ahi, bang hang, mi khempeuh mawh hi ve. Za a za mi ahih leh mawhna nei ding hi. Mawhna a neih kei a leh za a za mi hi lo ding hi, ci. Hi dektak hi. A hiang hi lo hi. Mi taktak pen leitungah thum bek om ngei hi. Mi si. Ei khempeuh mawh hi, a tu zihziah teh i kihoihsak mahmah hang. Mi sit lo in, bang hang a sit lo mawk i hiam cih leh, i mihing hihna taktak, Adam le Eva huan sungah a kikoih cil a mihing hihna taktak a ngah uh hi a. Ahi zong mawhna hong lut ciangin a tua mihing hihna pen hong kisusia. Kisusia, mihing hihna za a za nei nawn lo. Pawlkhat kinialsak, pawlkhat keksel, pawlkhat kisusia. Tua ciang mihing a sit nawn lo. Adam le Eva mihing sit ngei uh. Tua ciang tawlkhat khit teh mihing sit nawn lo. Tua bang a pai, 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 na mau sung pan a suak khempeuh i vek a mi sit khat zong om lo hi hang. Ahi zongin a Topa Jesu hong pai ciang, nungak siangtho sung pan hong suahkhiat ciang, amah pen mihing sit ahi hi. Mihing sit thum bek om ngei hi. Tua thum lakah a masa tagial pen muang hi, keksel hi. Jesu Khazih bekbek a sit a hong suak hi. Tua hi in amah bek nuntakna a nei ahi hi. Amah bek mihing sit ahi hi. Tua hi in nang le kei mihing sit taktak i ut leh, ahih kei leh mihing sit taktak i ciah nop leh, tua teh mihing sit taktak a i hong suak nop leh Jesu sungah i om lua a phamawh hi ci. Thu nina ah kigen nuam hi hang. Thu ngana ah, a neu 14na a nunung lam sim sung ni. Tua in, Pa in khat bek a neih a Tapa a piak minthanna hi a, hehpihna le thuman thutak tawh a kidim hi. Tua thu pen, tua nuntakna pen, tua khuavak pen, tua mihing pen, Pa in a hong piak a Tapa hi, ci. Tua ciang, thu la hi zel, nuntakna la hi zel, khuavak la hi zel, mi la hi zel, Pasian Tapa zong hi kawikawi zel hi. Nak lam la hi zel. A vek a, hih khat a hi khawm. Pumpi khat, mimal khat sungah tua khempeuh a vek a, a hi khawm thei. Ei pen hi khawm thei lo, mate. Dawimangpa ta i hih leh Pasian ta hi lo. Pasian ta i hih leh dawimangpa ta hi nawn lo. Mawh nei mi ciang mihing sit lo, mah hi kawikawi, mate. Mihing sih taktak i suah kik nop a leh i sih phot kul bang hi kawikawi. Ahi hang Topa Jesu a pen tua dan hi. A vet a ama sungah kigawm hi. Tua hi in ah, mihing bek hi lo, si le san ding bek hi lo in ah, Pasian ta zong hi, ci-in ah i mu thei hi hang. Pasian ta ahih man bek a, nang le kei i mawhna sung pan a hong kaikhia, hong honkhia thei bek ahi hi. Pasian ta hi kei heng la mi bek hi leh hong honkhia thei lo ding hi. Pasian bek hi heng la mi kei zelzel le zong na hong honkhia zo lo kawikawi ding. Tua hi, mihing ahi pa pen Pasian zong ahih bek ciangin nang le kei in ah nuntakna a ngah thei pan i hi hi. Tua hi in Jesu kua hiam? Pasian Tapa zong ahi hi. Tua mu thei hi hang. A neu 15na kong sim sawtsawt ni. Ama thu John in teci pang a, ka nunga hong paipa in kei pian ma-in hong khin zo ahih manin kei sangin a lianzaw hi, ci. Ka nunga hong paipa ci maw. Ka nunga hong paipa ci ciang ka nunga hong ci a khin khin a na ci lo ahi ve. Ka nunga hong paipa ci ciang kei sangin a nauzaw a cihna hi. Amah sangin a nauzaw pa bang hangin amah sang lianzaw kei ding hiam? Topa Jesu in ah, a pian ma-in kei ka om hi a cih teh, bang hang mite heh cih takin heh sawm den sawm hiam? A hang om hi. Bang hang a hang om hiam cih leh Judah-te ngeina ah kei pen ka pa sang lianzaw ngei lo, kei sang ka pa lianzaw, ka pa sang a pa lianzaw, a pa sang a pa lianzaw. Tua mah lianto semsem, lianto semsem in Judah-te ngeina mi masa penpen, Abraham ahih ciangin Pasian teel masa pen. Abraham pen Judah-te i a dingin mimal vai-ah, minam vai-ah a lian penpen a suak hi. Tua ciangin mi khempeuh in pa Abraham aw a ci uh hi. Mihau pa bang pa sang lua kisa, hell bang pan a awng tautau kei maw. Pa Abraham aw ci tautau sese. A pa la hu hiam maw. Tua bang pa na deih hiam? Tua bang pa na deih mah lo hiam, tua bang ta deih ai deih lo. Abraham ma-in ah kei ka om hi ci ziau ahih ciangin bang a cihna, Abraham sang kei lianzaw ing a ci. Tua ciang Abraham thupi na sak mahmah uh, kei thupi hong sa zaw ve vua, kei lianzaw hi ve a ci hi. Hih tengah Johan in ah, Tuiphumpa Johan in, ka nunga hong paipa kei sang lianzaw hi ci. Kei sangin ah ka nunga hong paipa kha guk ut zaw, nau zaw hi zen. A kha guk pen lian lian kei in. Ahi zongin Luka lian 1na en le hang, Elizabeth gai. A gai zawh kha guk khit ciangin Mary gai. A gai khit ciangin Mary pen Elizabeth tawh a kisanggam uh ahih ciang vua, Mary Elizabeth kiang va hawh. Amah hawh ciangin keel kong a suak thei pan lianlian pen Elizabeth gil sungah a om naungek liang ziahziah hi ci. Bang hang, nuam lua, a honpa ding pai mawk ta hi ciang a, a honpa ding galmuh, a nu gil sung pan a, a honpa ding galmuh ciang nuam lua liang ziahziah ci. Kha guk a nau zaw hi, mihing vai-ah. Ahi hang Johan in bang ci, amah bel kei sang kha guk nau zaw, ahi hang keima a om hi, cinopna ah kei sang lianzaw hi. Amah ma a om mah lo ding maw? Pasian hi ve. Isaiah lian 9 le 6na bang ci, eite a dingin naungek khat hong suak hi, tapa hong kipia hi. Kipia cih ciang a om lo, kipia thei hi lo. Kipia thei lo. Hong khin ci hi. Hong khin ahih ciangin, tua a hong khin pen hun khat ciangin kipia. Jesu Khazih leitung a hong suah ma-in hong khin, Pasian ta hi lo khin, Tuiphumpa Johan sang lianzaw lo khin, cihna hi hi. Hong paisuk, paisuk in a neu 19na pan en le hang, tua Johan in mite tuiphum ziahziah, na mawhnate kisik un ci-a thu gen ziahziah, vantung kumpi gam hong nai ta hi. Topa Jesu ei a ding bang hi, Topa Jesu hong pai ta ding hi, gen maw. Tua bangah a gen ciang mite mawhnate kisik, tui kiphum ziahziah uh. Tua ciangah Pharisee-te, siampite, biakna makaite in ah mi tamtai sawl ta uh maw. Sawl in bang ci uh hiam cih leh, nang kua na hiam? Tuiphumpa Johan va dong lian uh hi. Nang kua? Khazih na hiam ci, a neu 20na ah. Khazih na hiam ci. A A cih ciang Johan in bang ci, kei Khazih ka hi kei hi. Tua leh kua na hiam? Khazih hi lo na hih leh kua na hiam? Elijah na hiam ci, hi keng. Kamsang pi tak na hiam? Hi tuan keng. Tua leh bang hang tui phum na hiam ci. A cih ciang bang ci, tui ka phumna hang pen tua ka nungah pai ding pa i lampi a sial ka hi ve. Tua lampi ka sial hangah tui kiphum a mite mawhna a kiphawksak bek hi ing. Tun ka nungah pai ding pa pen hong tun ciangin ah, ken note tui sung phum bek ing. Ahi zong amah hong tun ciangin amah in note pen Kha Siangtho tha le mei sungah hong tuiphum ding hi, ci hi. Kha sungah tuiphum ding. Tua pen koi ah hong piang takpi, Pentecost pawi ni hong piang takpi. Paul in Korin tung masa lian 12, neu 13 na hong gen ahi hi. Eite khempeuh Jesu Khazih in ah Kha Siangtho tungtawnin ama pumpi sungah hong baptize hi. Hong tuiphum, kha hong tuiphum pen Jesu Khazih hi. Tua leh mei tawh koi ah hong tuiphum? Mei tawh amah a um lote tuiphum dingin ah phawk kik nawn lo ding. Amen. Tua bang kituiphumna nuam in na um hiam? Mei sungah kituiphum ding phawk kik nawn lo ding. Hell ah a khia lo ding cihna hi. Tua hi, Jesu Khazih pen thu bek hi lo, nuntakna bek hi lo, khuavak bek hi lo, mihing bek hi lo, Pasian bek hi lo a, mite hong baptize ding pa, amah a umte, ama sungah baptize a, amah tawh si khat sa khat suah a, Pasian tate a suah ding pa hi a, amah a um lo vialte hi leh hell sungah a tuiphum ding pa hi. Jesu Khazih pen baptizer hi. Tua zong i phawk dingin ah ka gen nuam hi hang. A sagihna ah, a lang tung pan kai maw? A sagihna pen a lang in, na baptis nawn lo kei. Baptis te pen point thum, thu thum ahi, thu li ta bek a nei. Tuni bel thu sawm val mawk ni cia. A sagihna ah bang kimu thei hiam cih leh, Jesu kua hiam? Jesu Khazih pen Pasian Tuuno hi. Tang 5 in ah Isaac le Abraham a pa mawh kithuah, Pasian in ah Abraham kiang bang ci, Abraham aw, na it mahmah na tapa, khat bek na neih na tapa, tua na it mahmah pen tawh kei hong bia in, ci. Aw le, zingciang zingsang tho pai khia mahmah, pai pah ding ve. Ni thum sung khe tawh pai ciatciat. A ni thumna pen mah ciangah mualbung Horeb mual, Moriah mualbung kah hi ta. Tulai tak a Jerusalem khua a, a biakinnpi, Muslim te biakinn le a khel lang teng omna tua mual pen Horeb mual hi na, Moriah mual hi na, Abraham in Isaac a piakna mual hi. Mual tung kah ding hi ta. Isaac kua dak ke, tung pete, ke ka ve hang hi na. Pai ko ken ken a, a sing ding ko to lai hi ciang a. Papa, i biakpiakna ding i mei cih ding, i sing ding om khin a, i mei ding zong om khin a, i tumta ding zong om khin a, i hawng a kikuah kei ta. I tu ding hi. I tuuno ding e. Bang tawh si ta ka mawh maisakna ngah ding. Papa, i tu ding koi ah om, en bang go ding. Bang a go ding le ei mawh maina ngah lo ding ve hang. Where is the lamb? I tu ding e, koi ah om hiam? A pa pan bang ci. Pasian in hong sik ni hi, ci hi. A cih zah khat in ah Pasian in a lamdang mahmah in a sik hi. Tua a thugen pen, tua zawh kum 2000 phial ciangin ah tangtung taktak hi. Tangtung ahih ciangin ah tuiphumpa Johan in bang ci. En vo, hua tengah, hua tengah, hua tengah, hua tengah, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno, ci. En vo, ci. Abraham te pata pen, Papa, i tu ding koi ah, ci zong kei, koi ah, ci khuavak a dak kei, mual tung kah to kawm a, i tu ding e, i tu ding e. Tua a kipan a, Topa Jesu hun dong kum 2000 bang sung, kum 2000 sung, Nisima gung a kigo den ahih ciangin, zingsang khat nitak khat a kigo den, si a kitang den, biakpiakna a kipia den ahih ciangin, tu ding tawh buai ni den. Tuni, tuni, zingciang zingsang ai tu ding e, kawk a ban lo, a mei ma lo, a mit a hem lo, a koi lo, a khin a bai lo, a gialgial bual a hi lo, a limci el kawk ban na a hi lo tu, zingciang zingsang i gawh ding e, zingciang nitak a i gawh ding e, thaiciang a ding e, koi ah i tu ding e, koi ah ding e. Ai hang hite bang ci, en vo, i tu ding hiang pai tai. Amen. Johan in a tua thu hong pulak hi. I tu ding hiang pai ta. Bang hang, Topa Jesu leitung mawhna, nang mawhna, nang mawhna, nang mawhna, kei mawhna a puakhia, hong sawpsiangsak Pasian Tuuno hi, ci-in ah kan kum thei hi hang. A giatna, tua Topa Jesu pen sia zong hi cih i phawk theih dingin ah gen nuam hang. A neu 35na pan en suk le hang. A neu 35na ah Jordan khuat tuiphum pa Johan in ah nungzui pawlkhat a nei hi. Tua nungzui pawlkhat om pipi, a om laitak mah a man Topa Jesu mu kik ahih ciangin, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno ci kawk leuleu, a nih veina kawk ta. A kawk ciangin a nungzuite zong i khuat ah giaugiau e, i zuihzuih pa, i ummawh na bat kawk hi ve, khawl pati ko guai, ci-in ah a zuihzuih pa uh Johan nusia uh in ah, hong kihei ding te maw, Jesu hong zui uh e. Hong zui in a nung a Jesu nung ah zui buang zui lo buang khat hong kei uh. Tua le Topa Jesu en ni, ei, no bang zong nai hua. Topa nang koi a om nei a, Siapa nang koi a om nei a. Ei, hong pai bawl le hong en bawl ci-in ah kisam uh in tua ni Topa Jesu kiangah zan khat vat ta ma uh hi. Tua tengah a sapna uh, Topa Jesu a sapna uh bang ci hiam cih leh, amaute in, ci a neu 38na ah, amaute in, Rabbi aw, na omna koi lai ahi hiam, a ci uh hi. Rabbi a khiatna in siapa cihna ahi hi. Topa Jesu pen leitung mi Pasian thei lote in siapa ci-a a thei lo hi. Judah sia ci-a a thei hi. Ama nuntak sung tektek in ah zong Jesu Khazih pen Topa a kicihna sang, Pasian Tapa a kicihna sang, mihing Tapa a kicihna sang, Jesu ci-a a kilawhna sangin siapa ci-a a kilawhna tamvei penpen hi. A tamvei penpen siapa ci-a kilawh ciahciah hi. Bang hang, amah sia hi le. Thukham hilh sia khempeuh sangin pil zaw mawk hi le. Topa Jesu bang ci, siapa, siapa hong ci uh cin man hi ci. Nong ci uh lam, hi kol kei ne ci nung lo hi. Siapa, siapa hong ci uh teh man hi. Ahi zong na siapa uh na, na khe uh hong silsak ka hih leh, note zong bang hangin ah khat le khat tawh man kiniamkhiat in ah khe silsak lo ding na hi uh hiam ci hi. Siapa, Jesu Khazih pen i siapa hi. Thu theih nop i nei hiam? I dot ding amah hi. Pasian thu i thei nuam hiam? Amah ngiat Pasian hi a, Pasian thu khempeuh hong puakpa hi a, amah ngiat i siapa hi. I nuntak zia ding, i kalsuan zia ding thu i thei nuam hiam? Dong ni. Khangnote, koici kalsuan ding ka hiam? Mate, i gamla i ci kei hiam, i bangci ding, ka nasep bangci ding, ka mailam ding koici ding? Lungmang in ah i om kha hiam? I siapa thu dong ni. Thuciam Lui sungah Isaiah 9 a neu 6na bang ci, amah pen lamdang thulakpa hi ci. Thulak mawkmawk hi lo, a lamdang thulakpa, theih loh a nei lo pa. Na khempeuh ama mai-ah kisel a om vet lo, a vet a muh khat ah a mu mang pa. Kuamah thu a dong vet lo, vantung le leitung a bawl lai-ah kuamah thu a dong lo pa. Tua pa pen i counselor, i thu ukpih pa hi a, tua pa pen i siapa zong ahi hi. Jesu Khazih sia in nei peuh lehang a sang naupangte hai lo ding hi hang. Khat veivei hai na kisam lo. Kei bang hai ka kisam tam pen mai. Zazen aw. Zawzen aw, kei ahi ci zawzen, a cih ciang a pil ding ka hi a. Tedim a biakinn khang a om, Pu Gen Do i a zi, a min pen bang a le, Pi Niang maw. Pi Niang in a khat ve, a sih ma lam a, a thugen khat Sia Kap in gen thei ahi. Pilsa peuhmah ing ci. Bangci bang a pilsa ni Niang a ci le khat vei maw, ka sung nuam ci. I teek dong a kihai ding hi zawzen mate hi le ci. A teek dong a hai ding ahi lam thei e ci amah mipil ahi. Seisa. Pawlkhatte ni hai lam a thei lo lai ve hang maw. Tam dimdim a pau in a. Hai a ziahziah. Facebook khawng a mate. A ziahziah ni mai. Na se lua. Jesu Khazih sia ahih manin ah sia in nei suk ziau le hang, mi hai hi lo ding hi hang. Mipil cihte Lai Siangtho bang ci, Pasian a theite, Pasian a kihtate mipil ci hi. Nuntak tawntungna a mute, nuntak tawntungna thu a theite mipil hi. Nuntak tawntungna thu mu a tua gal le kawmsa a nungta khatte lampial lo ding a hai lo ding hi. Amen. Jesu Khazih siapa hi. A kuana ah Jesu Khazih pen Joseph i tapa zong hi ci-in a neu 25 ah mu thei hi hang. Philip le Nathaniel hong kiho, Philip in ah Jesu, Nathaniel in Jesu Khazih, Philip in Jesu va mu. A va mu ciang ta hi pen amau Nathaniel tawh amau kiate a kilawm ta uh hi. A kilawm ta uh hi na, deihsak lo mahmah ahih ciangin ah, Nathaniel kiang pai in ah, bang ci hiam cih leh, tua Jesu ka mu hi, Messiah ka mu hi, amah pen Joseph i tapa hi, ci hi. Joseph i ta. Cih ciang Topa Jesu pen mitphial dan a maw. Thakhat thu a hong suak in ah, a bawlsa hong pahpah zozo kei in, cih bang hi lo. Nang le kei dan lian mah, a nu gil sung pan a suak ngiat, kap keukeu ngiat, gilkial a kap, dangtak a kap, nasa a kap, khuamial sa kap, ci mai ni. Mate, ihmut suak lua kap, gim lua. A neu keukeu lai mah, mi mah hi. I nau ngekte mah a bang hi. I labu sungah lupna nuai om lo a cihna sungah a kiangah bawng hong ham kha lai zangin ci lai hi. Bawng hong ham kha lai zangin a hiang i Topa kap lo ci lai hi. Nang mu maw ci lai hi. Nang mu maw? Tua lai a pen, tua lak tua pen in ah, i Topa Jesu pen Superman ding dan a kua dai. A neu keukeu hang a kiangah bawng hong kah le, a ot le na hang, a inn kim lai, kiphawng le zong amah kah se a nui teutau den ding a tua kong maw kai. Tua ci bawng lo e, amah zong mi hi ve. Joseph tapa hi. A khuapihte in Joseph tapa ci. A pualam mi Galilee mite in Joseph tapa ci. Bang hang hih pa Pasian ta hi kici thei hiam? Joseph tapa hi lo hiam? Lettama pa hi lo hiam? Ci. Nakpi et lo na ci na. Nakpi et lo ve. Bang hang pi et ding, amah na bang ci nai. Nazareth khuami ci nai nai ve. Dena i gen, totally, i nong ei ve. Nazareth khua ci pen tua hun lai in ah, tu lai tak lei sung tote na gen te. Inn 30, inn 40 vang ka kei in te ci ngiat hi. Khua lo mahmah ci hi. Tua ahih ciangin, pawlkhatte in ah, Topa Jesu lettama pa ta hi, bang hang tua zen zawng zen ding hiam? Biakinn hong pai uh te, vakhu nih tektek hong ken zo uh. Tua Judah-te lakah a zawng pen a om uh. Lettama pa ta hi, bang hang tua zen zawng zen ding hiam? Ci. Ken tua ci mu lo hi. Inn 30 khawng omna lettama sem le nasep bangzah i ngah diam? Ei lam dan ding bangin tua le, ei zong Judah-te ka kibatna tam peuh mai maw? Ei lam ding dan in tua le, inn 30 khawng inn a lettama sem in kum khat a inn khat khawng kilam in a, a kilam sunsun pen Zo Tha Ciang hi lai. Zo Tha Ciang a khenna na thei uh hiam guai? A note. Zo Tha Ciang a cih ciang a, sun ta bai na semsak in nitak ciang a an pia in a tua tua ciahsak. Ni tha na maw, tua pen Zo Tha Ciang a ci. Joseph i tapa, Nazareth khuami hi nai lai. Nang le kei bangmah tuam niam, kineu, neu khankhiat, mun neu pana khangkhia, mi mawkmawk hi lo zen, tawta khat hi lo zen, tawta mawk i sa, ngaihsun pak neu zen. Jerusalem khua om mite in ah Galilee mite ci-a a simmawh ahi. Yangon tangte in ah Khamtung mite hong ci dan ahi ve. Jerusalem te in ah Galilee mite, Galilee te ci. Tu hi teng ah Galilee mi veve khat in ah Nazareth pa ci dan. Khamtung Tedim khawng a te zong amau kihisak veve in ah Buanli pa ci dan ka bang ahi. Yangon a te in ah Khamtung mite ci in ah, Khamtung mite, Buanli te a ci tawh dai dan hi. Niam pat mahmah. Bang hang? Topa Jesu Philippi a lian 2 na gen te leh Pasian itna, vantung nopsakna, minthanna, Pasian kihohna, vangliatna khempeuh nusia in ah leitungah mi a piang in, mi ciang bek hi lo in ah sila a hong suak in ah hong in ah hong khangto hi, ci lai hi. Tua hi in Topa Jesu kua hiam? Joseph tapa hi. Kua hi lai hiam? Nazareth khuami Jesu hi. Topa Jesu kua hi lai? Hi teng ah Andrew in a sanggampa, a naupa Peter a va zonna ah bang ci hiam cih leh a neu 21 na ah, Andrew in a sanggampa Simon va zong masa a, a va muh ciangin bang ci mah hong ko pah lian hiam cih leh, Topa Jesu a muh ciang tai pah veng, tai pah veng veng in ah, a naupa Peter zong kiang tung lian, a tun ciang a, ai ci na ci teh, na hu hu ngai ngai lo sang maw, a tai pah veng veng ngai ciang, hei nau, Peter, ken Messiah mu ing, ci pah lian, khat zah bel puak pah lian. Messiah a khiatna in Pasian sathau nilh cihna ahi hi. Sathau nilh cih ciangin ah bang a ding a sathau kinilh hiam? En meh kang i cih dan hi lo ahi maw? Ahih kei leh i sam sathau zut cih dan hi lo. Ziau zut in hiat in ah tang nawn lo cih dan hi lo maw? Sathau kinilh cih ciangin ah, Thuciam Lui lai in ah sathau kinilh mi nam thum om bek hi. A masa in ah siampite sathau kinilh hi. A nihna kumpite sathau kinilh hi. A thumna ah kamsangte sathau kinilh bek hi. Tua teng khempeuh a kop a Jesu Khazih hong pai in ah leh Messiah ci, sathau kinilh pa. Bang a ding sathau kinilh? Siampi ding, kumpi ding, kamsang ding a sathau kinilh. Tua teng thum lian in leh Topa Jesu tuni, tu mun, tu laitak a nang le kei a ding a sepsak. Topa Jesu pen ei a dingin i siampi hi. Vantung biakbuk khut tawh a kibawl ahi lo Pasian i omna, Pasian tutna ah va tu in, tua teng ah biakpiakna va pia in ei a dingin hong thumsak hi, i siampi hi, ci hi. Jesu Khazih hong ukpa, i kumpipa hi a, David tapa hi-in a kumpi gam bei ngei lo ding hi. Zani ah ka Facebook ah, ka Facebook ah ka lai gelh pen bang hiam cih leh, a mu khin zong khat mang hi, bang a thei maimai ni. David tokhom bek kho ding a, kumpi tokhom dang khempeuh ahih leh bei mang ding hi. Tua hi leh, a kho tawntung ding tokhom, kumpi gam le a bei mang ding kumpi gam, kumpi gam nih omsak lehang, koi a dingin a nungta zaw ding hiam? A kho tawntung ding kumpi gam a dingin i nuntakna pia leng mihai kua ci thei hiam? Zan mah ciangah a bei mang ding kumpi gam a dingin ah i nuntakna a piak huai hiam? Tulaitak ah mi tampi takte in ah tua zan mah ciangah a bei mang ding kumpi gam, ahih kei leh a om lo kumpi gam a ding a nuntakna pia ziahziah hi. Mawk om sang lo zaw veve lai sang le. Ahi zong tua sangin ah piak huai zaw, i nuntakpih huai zaw, ahih kei leh tua i nuntakna i piak huai zaw na dang khat om lai hi. Tua in ah a kho tawntung ding kumpi gam hi a, David kumpi gam hi a, Jesu Khazih i upna hi. A bang hang, amah pen i kumpi hi, i siampi hi, i kumpi hi, i kamsang zong hi. Pasian thu hong hilhpa, Pasian thu hong puakpa hi a, Pasian thu tawh nang le kei hong thungkuhpa zong hi hi. Tua hi in Jesu Khazih kua hiam? I Messiah hi. A tawpna nihna ah Nathanael in, Rabbi aw, nang in Pasian Tapa na hi a, Israel mite kumpipa na hi hi. Pasian Tapa zong hi in ah, Israel mite kumpipa zong a nih in ah hih khat ah hi khawm hi ci-in ah hih tengah mu thei hi a. Tua i gen Messiah ahihna a bel a kumpi hihna huam khin sam na ven. Ahi zongin Nathanael in Jesu Khazih a mit tawh a muh ngiat ciangin ah, nang pen Pasian Tapa zong hi cin, kumpipa zong hi ci-in ah na na gen hi. Ahihna a theih ma-in ah Nazareth khuami ci hi. Nazareth khua panin na hoih khat bek hong piang thei ding hiam ci hi. Nak neu et mahmah hi. Joseph tapa ci lai uh hi. Ahi zongin a kimuh taktak uh teh Jesu Khazih kua hiam cih taktak a theih ciangin, a theih ma Nazareth khuami a cihpa, a theih ma Joseph tapa a cihpa pen Joseph ta na hi kei mawk ci, Pasian ta hi ci. Nazareth khuami tawta na hi kei mawk cin, kumpi na hi mawk ve ci. Jesu Khazih pen mu taktak lehang, thei taktak lehang, ahih kei leh i theihna sang thei zaw lehang, i itnate hong khang, i muannate hong khang, i ngaihnate hong khang, thupi i saknate hong khang semsem hi. Hih tengah Nathanael in Jesu Khazih a theih semsemte, a theih taktakte, tawta nei hi nawn lo, bang hi ta, kumpi, Joseph tapa hi nawn lo, kua na hi taktak, Pasian ta taktak hi ci-in hong pulak khia hi. A tawpna ah tua Jesu Khazih pen a man takpi kong ci-in ah, tunung ciangin van kihongin mihing Tapa tungah Pasian vantung mite a kumsuk le a kahto a om na mu ding hi a ci hi. Topa Jesu pen mihing Tapa zong hi ci-in i phawk ding pen nuam hang. Mihing Tapa cih ciangin ah, a mihing hihna bek a gen hi lo a, Thuciam Lui pek pan a hih kammal hong kilak ko ahi hi. Daniel a lian 7na en lehang, ni khat ni ciangin tua mihing Tapa, mihing Tapa hong kumsuk ding a, mihing Tapa a mi siangthote tawh hong kumsukin a gam hong khut ding hi ci hi. Tua Daniel sung mah, Babylon kumpipa in ah, Shadrach, Meshach, Abednego mi thum teng meilipi sungah a khul khit teh, mi thum a khul hi napi mi li na pau hi. Tua a mi lina pen kumpipa in bang ci, mihing Tapa tawh kithum ci e, ci hi. Tua hi in, Thuciam Lui pek pan a mihing Tapa ci a gengen pen leitung bup khempeuh a uk ding mihing khat ahi, a hiang kumpi zong ahi, tua mihing Tapa ahi hi. Hih tengah Johan in ama i lungdamna thubu sungah mihing Tapa a cih ciangin ah kua a gen hiam cih leh, Topa Jesu a gen hi a, a diakdiakin a thuak siat nading, mi khut lum a a sih nading, singlamteh tungah kikhai nading, kivui a a thawhkik nading, tua teng khempeuh a huam a, Johan in ah mihing Tapa ci a a gen na hi hi. Lai Siangtho sungah mihing Tapa cih kammal tawh Topa Jesu 80 vei bang hi lo a, tua lakah Johan in ah 13 vei bang na na sam in ah, mihing Tapa, leitung mite mawhna tang ding a a kisat ding pa, leitung mite mawhna khempeuh puakhia a, tua mawhna hai a dawng pa mihing Tapa, tua a lu pan a khe dong sikna om vet lo a, a kisat min dikdek pa mihing Tapa, a sihna tawh a sisan tawh i mawhna teng sawpciat a hong gumkhia ding pa mihing Tapa ci-in ah hong gen hi. Tua hi in tuni a diakdiak in ah, i ngaihsut ding bang hiam cih leh Jesu kua taktak ahi hiam? Mi pawlkhatte a dingin ah birthday boy hi ziau hi. Pawlkhatte a dingin ah sia khat hi. Pawlkhatte a dingin ah khuano mi khat hi. Pawlkhatte a dingin ah Judah makai khat hi. Pawlkhatte a dingin ah Roma-te a lamdo ding a kikhawi khat ahi zong sem man lo a sigamte tawh nang kikhai ding khat hi. Pawlkhatte a dingin ah itna tawh a nungta zo khat ahi hi. Ahi zongin nang a dingin e Jesu kua hiam? Lai Siangtho in ah Jesu Khazih thu hi ci hi. Jesu Khazih nuntakna hi. Jesu Khazih khuavak hi. Jesu Khazih mihing hi. Jesu Khazih Pasian Tapa hi. Jesu Khazih Pasian Tuuno hi. Jesu Khazih hong tuiphumpa hi. Jesu Khazih siapa hi. Jesu Khazih Messiah hi. Jesu Khazih Joseph tapa hi. Nazareth khuami Jesu hi. Israel kumpipa hi. Mihing tapa hi. Ama hihna teng bangin Johan in a lian 1-na sung gen ziau a, tua ama hihna teng a lian 2 panin a lian 20-na dong tua bangin ah hong hilh to, a banban hong hilh to ahi hi. Jesu Khazih tua i gen pen ahi a leh nang a dingin e kua hiam? Na kua ahi hiam? Van le lei a bawl thu pen Jesu ahi leh nang a dingin na thu, thu tawh kisai Jesu ahi hiam? Jesu nuntakna hi, nang a dingin ah Jesu nuntakna ahi na hiam? Nuntakna na deih leh Jesu sung bek ah om ding hi. Khuavak hi Jesu. Nang a dingin na khuavak Jesu ahi hiam? Gam makaite i khuavak hi lo hi. Mihaute i khuavak hi lo hi. Mipilte i khuavak hi lo hi. I khuavak taktak Jesu hi. Nang a dingin na khuavak hi na hiam? Nang a dingin na Messiah Jesu ahi hiam? Nang a dingin na kumpipa Jesu ahi hiam? Na kumpi Jesu ahi kei leh kumpi dang zongin ah na thapai ding a, na kumpi ding zongin, na kumpi gam ding zongin ah na thapai ding hi. Nang a dingin, nang a dingin hong si tuuno Jesu ahi hiam? Jesu tua tuuno, nang a dingin tuuno ahi nai kei a leh, tua Jesu pen humpi hong hi kha ding hi. Hell ah hong baptize ding pa hi kha ding hi. Tuni-in ah Jesu nang a dingin na kua hiam cih tua a thakin a kisik ma-in tua te tua thakna hi ni. Hi mah kha ciat dam dingin ah Topa in thupha hong pia sak ta hen. Amen.